Okay. All praise to most highest and God is the greatest. All praise to most highest and God is the greatest. All praise to most highest and I am the greatest now. I'm grateful for you to watch this video. Izy volaniko gagny. Hitanareo izy io ty. Io rano. Anao zegny tsy ndraikindraiky amin'ny fiainagna mila mijompo zegny anao. Ino ma mijompo? Tsy ndraikindraiky zegny anao mila mamboky. Jump, jump, jump! Agnaty rano ary. Asa azonao. Ke raha zegny ilaigna koa zegny amin'ny fiainagna andavanandro mijompo ohatra agnatin'ny rano karaha zao ty mba isiky. Tsy ndraikindraiky zegny anao mba ilaigna koa zegny anao mirelax, mandinika. Zay zegny mahatonga antsika mampianatra mahakasiky ny développement personnel niany zegny. Exemple zao hoe amin'ny fiainagna andavanandro ankamaroazan'olo zegny agny amin'ny dialy azonao tseko masiaka patron magnajima patron azonao fa anao zegny afaka magnano patron tegnanao azonao afaka magnano patron tegnanao anao karakory atao mijiaby raha zegny anao mirelax aloha relax aloha de mila magnano méditation diny amizay hoe karakory fiainagna tianao amizio ty mandinika atao mitsabo izy malakilaky zegny izy ka mbola tsy ande mijery script ambany anao mampianatra méditation zegny antsipirien atao mitsabo izy zegny misintogno rivotro amin'orogno eto ave aboaka amin'ny vava izy ka fa moatra nefatra na indroa na intelo miakatra fa izy zegny tomany atao karaha igny zegny atao mitsabo izy afaka ataonao indroa na inefatra na impito la hitanao fa metimety zegny de mirelax amizay zegny anao miala amizay zegny stress jiaby tampiasagna igny zegny mandinika amizay zegny anao mangala picture fiainagna tianao zegny ohatra nakazo ty zegny io zegny picture ny fiainagna tiako amizio ty zegny hitanao place misy za io juste mandiniky fo eza koa mbala tiako andihanagna azonao ezaka place favana andihanako ezaka mbala tiako andihanagna azonao za ive zao andeha isomy raha io za avy andeha isomy raha io karaha tamin'ny clip Black Nadia izy andeha isomy muzika za avy io andeha ilimogno isomy raha agnatin'ny rano ry zegny za io zegny tsy midika hoe na chinois fo na américain fo fa na anao gasy mizaha zao ty zegny afaka magnano méditation raha zay matetiky azontsika amina soa zay mampiavaky zare mahatonga zare mafy azonao noho na méditation olo jiaby mitovy firafitry nambelan'ny Zagnahary amin'ny cerveau-tsika ty fa plus izy ampiasainao amin'ny raha itianao amin'ny raha ilainao zegny plus que anao mahazo raha ilainao ça fait que zay zegny secret you don't get what you want you get what you picture igny zegny raha ataonao picture agnaty amizio ty zegny hitanao nakazo ty ny fiainagna azonao io fiainagna babe fiainagna raha io avy anao mila mahay savant Diego na aiza tany misy anao zio ty zegny anao mila hoe sava fo karaha koa maraha ieza sava nambarany karaha koa maraha ieza sava na manosika kalesa anao mbala sava fo fiaina ila alainao picture zegny izy igny de lasa automatique anao miaigny raha igny karaha zay zegny atao mitsabo izy tapitry vidéo tsika fa izy volaniko igny anao mila mijompy izy ka ty hiasa amin'ny tegnanao zegny anao io jeny script ambany io misy révision marobe io afaka anao mampiasa mangala ata karaha nitsabon'olo na mbala tsy maanglais anao manomboky zio ty ataoko fa raha mitandregny fo zegny anao aminazy io agnatin'ny taona araiky 3 taona miova complètement fiaignanao sa fiaignanakazo io ty tagnatin'ny 3 taona za fa misy tsy haiko aveza vola midriky aminaka azonao zay boka sa fi raha zegny bazana fampianaragna vola ndraiky fa misy tsy haiko aveza vola amanao zay manao fiainagna azonao noho ny fagnampiako olo tsy haiko zegny olo aveza magnampy za sa fe za magnampy olo ohatra ataoko mampanao vidéo zao ty ampiako zegny anao donc zegny izy koa tahay bebe makasiky vola zay zegny anao izy le jeny script mampianatra anao makasiky vola amin'ny le matsara izy mampianatra anao makasiky ny mindset mindset
izy koa mila zegny anao aminazy io izy io za fa mitsabo izy io mika efa mampiasa io amy révision jiaby hitanao ambany io efa mampiasa raha zegny irô mizara aminao koa na mbala tsy hidika agnaty JavaScript anao diako eto blanco andeha agnampana azadigna raha zegny manafinaka ça va diako anao azadigna raha zegny mbala eto fo za vidéo jiaby nataoko io avy agnatin'ny fô jiaby avy agnatin'ny fô jiaby io noho ny fitiavako anao ça va magnaraka ndraiky antsika amin'ny vidéo I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.